ja nüüd on mul tänamatu ülesanne tutvustada iseennast. Olen Markus Järvi, sihtasutuse juhatuse liige, kahe lapse isa esialgu. Head sõbrad, head kodanikud, kes te olete siia täna kokku kogunenud, sihtasutuse juhatuse liikmena ja selle meeleavaldus ühe korraldajana on mul hea meel seista siin teie ees ühe kodanikuna teiste seas. Jah, just kodanikuna. Mis on väärika kodaniku tunnuseks? See on vabat mehe vaim, peremehe ja perenaise vaim, mis ise teadlikult ja väärika uhkusega kaitseb seda, mis on püha. See hoiak ei luba jääda orjakombel kase alla halama, vaid käärib käised üles ja teeb oma kodu korda. See on vaim, mis hüüatab korraga igas kodanikus, mis hüüatab minus ja hüüatab teis. See maa siin on minu oma. Seda maad ja neid ideaale, mis selle maa mulda on vere ja higiga külvatud, on kaitsnud minu isad. Seda kaitsen mina ja kaitsevad minu pojad. Minu maa väärtusi ei muuda välissaatkondade ja Euroopa Liidu surve. Seda ei muuda isegi need, keda me nimetame oma esindajataks, kes kogunevad siin minu selja taga olevas majas. Teie olete annud, head sõbrad, head kodanikud, tunnistus sellest vaimust, kes te olete täna siia kogunenud. Ausale, vabale ja väärikale kodaniku vaimule tuginedes ütleme me täna siin, abielu on mehe ja naise vaheline liit. Perekond tähendab mehe ja naise vahelist liitu ja sellest liidust sündinud järglasi. Riigikogu peab võtma kuulda meie häält, rahva enamuse häält. Inglise kirjanik Chesterton märkis, et tõelisel sõduril on vaid üks põhjus võitlemiseks. Ta ei vihka neid, kes seisavad tema vastas, vaid armastab kõike seda, mis tema selja taha jääb. Tema perekond, tema isamaa, tema kultuur ja väärtused, tema kodukolde pühadus. Teda ei tõmba viha, vaid tõukab armastus. Meie armastame Euroopa sivilisatsiooni ja selle südames tuksuvad perekondliku ideaali. Me kaitseme kultuuri keskmes olevaid hüvelisi väärtusi. Me seisame ühes koos vastu aasta tuhandete pikkuse sivilisatsiooni lammutamise püüdlustele, meie laste ja lastelaste nimel, meie tuleviku nimel. Meie tegevust ei tiivusta viha lõhkujate vastu, vaid armastus meie kultuurilise isamaa ja sivilisatsiooni emakeele vastu. Jah, armastuse nimel tasub anda nii mõnigi hea lahing. Ja seda me kavatseme ka teha. Üheskoos oleme me seda juba teinud ja teeme veel. Nüüd me oleme jõudnud tõesti kriitilise punktini. Sellelt rindejoonelt ei tagane me enam sammugi. Perekond peab jääma mehe ja naise abielul põhinevaks koosluseks. See, mida Riigikogu on vastu rahva tahet tegemas, on häbiväärne ja seepärast nõuame oma kõige kallimale ja pühamale väärtusele perekonnale osutades. Riigikogu peab võtma kuulda rahva häält. Ma tänan teid, head sõbrad, head kodanikud, kes te siia kokku olete tulnud neid ideaale kaitsma.
see soojendab südant, see teeb tõesti midagi siia Eesti vabariiki, mida ennem ma ei ole siin näinud. See annab lootust.